Nunatsinni utoqqartagut upernaaq illersuisortaarput. Maannamut-mita qanoq angusaqarsimappat? Kalaallisut oqaatsivut, assuutivut, erfalasorput assigiinngitsorpassuillu pillugit Qupanuk Olsen videoliaminik Facebookikkut nittarsaassaqattaarpoq. Juulleriartornerani nuannequtaalluartartut tassaapput naneruutit, ukiullu tamarluinnaasa mianersorfissaqarnerput eqqaasitsissutigineqartuartarpoq. Sumiluunniit juulli ataasiuvoq, imaluunniit taamaappaa? Ilaquttat ilaginagit kilisaammi juullisiorneq pillugu illermi unnuk manna aamma takusaqarumaarpugut, isiginnaarluarisi. Maani aallakaatitsivitsinni pulaartoraagut utoqqaat illersuisuat Helena Heilmann aamma Facebookimi videonik nittarsaassisartoq Qupanuk Olsen, tamassi tamassa. Qujanaq. Siullermik Helena, illit utoqqaat illersuisuattut maannamut sulininni pingaarnertut suna maluginiarpiuk? Sulininni maannakkut maluginiarnikuuara utoqqaat pisariaqartitsisimallutik qujamasuttut illersuisoqaleramik. Taanna. Soorlu sutigut? Soorlu oqartaramik ukiut arlallit oqaluuserineqartuarsimasoq kiisami piviusunngortoq illersuisoqalernissartik. Kisianni aamma utoqqaat paasinnittaasianik illersuisut allatorujuk ilaasa paasisimagunaramikku imminut tunngasuinnik saaffigisarpaannga. Aap. Ja. Tassa unnuup ingerlanerani aallakaatitsinnit ingerlanerani tamakku itisilerluassavagut. Qupanuk, illit tassa Facebookimi qupperniliorsimavutit Choose Greenland taama atserlugu. Videonik assigiinngitsunik ikkussisaqattaartarlutit. Maannamut qisuariaatit suut tusarpigit? Qujanartumik nuannarineqarluarput. Nuannersunik inuit allallattaasarput. Taava aamma ikkussinngilaaqartaaleraangama piffissami imaattortarput. Maqaasillugit allalaarlutik imaluunniit aqqusinermut naapikkaangakkit aperisarput: Qaqugu ikkusseqqissagavit? Qujanartumik nuannarineqarluarput tigulluarneqartillugu. Helena Heilmann, utoqqarnik illersuisunngorusunnerit sumik tunngaveqarpa? Immaqa tunngaveqarnerpaajuvoq inunnut sullissinnik nuannarisuugakku. Taavalu utoqqarnik sullissaqarnikuugama misilerusullunga qinnuteqarnikuuvunga. Aamma soqutiginarami ila utoqqaat tunulliunneqartuartutut imaattortarakkit. Soorlu kinguussaasutut misigisarakku. Soorlu illersorusullunga imaluunniit utoqqaat pillugit sulerusunnera angisuujummat. Taamanna utoqqaat utoqqarnut illersuisuusagaanni suut suliassaappat? Assigiinngitsuupput soorlu utoqqaat soqutigisaat utoqqarnut tunngasut, sunaluunniit utoqqarnut tunngasoq sorsuutigalugu taamanna. Taamanna tassa upernaaq taamanna sulilerputit utoqqaat illersuisuattut. Sulinerninninngaanniit maannamut qanoq saaffigineqartigivit? Ullumimut aallartinninninngaanniit saaffiginnittut allaffinnut aggerlutik telefonikkulluunniit sianerlutik saaffiginnittut inuit 70 missaanniipput. Ilai arlalinnguani sianertaraluarput kisianni 70-iupput saaffiginnittut. 70 missaanniipput. Taava suut saaffiginnissutigineqakujunnerusarpat? Assigiinngillat, ilai sullinneqarnermut tunngasut, sullillunneqarnermut. Sullinnerlunneqarnermut tunngasut? Aap, taamannak imaluunniit imminut tunngasut soorlu ataatsip saaffiginikuuaanga inimini anisitaalerluni ikioqqulluni ila illersuisuugama, illersussagakku tassuuna. Soorlu taamannak. Ja. Taamanna taanna inunnut ataasiakkaanut tunngasunut sullissisinnaannginnerit, taanna qanorpiaruna paasisassaasoq? Imanna paasisassaasoq soorlu taanna saaffiginnimmat illuminiit imaluunniit inigisaminiit anisitaalerluni taassuma suliassartaa uanga pisortanut ingerlassinnaanngilara taamatut. Taamaallaat siunnersorsinnaavara qanoq iliussanersoq. Taava nammineq saaffiginneqqullugu allakkatigut inuttulluunniit qanoq saaffiginnilluni nammineq. Taamani siunnersuineq tassaniinneruvoq. Inunnut ataasiakkaanut taamani suliarisassaapput. Ja. Taavami maannamut taamatut utoqqarniit taamatut nassuiaasisarnerit immaqaluunniit suliassavit suuneranni paasinnikkiartuaarnera. Taanna tassa paasinnikkiartuaarneruleqqaarpa massakkut? Siullumi imaat saaffiginnittut taamani oqarfigigaangakku nammineq saaffiginnissutigissagaat ila akisaraluarput saaffiginnittaraluarpunga kinguneqartanngilaq. Taava imannak isumaqarsimagunaraluarpoq ilai illersuisuugama uanga illersorlugit taakkua saaffiginnissutigissagikkakka. Kisianni taamaaliorsinnaanngilanga. Ja. Nammineq saaffiginneqqullugit siunnersorlugit. Ja. Taavalu uppernarsaatitut allakkatigut saaffiginnittassasut. Ja. Maanna tassa Aasiannut avannarpartilaassaagut. Tassa utoqqarnut illersuisoqarneq aamma sullissineq pillugit Aasianni Utoqqaat Peqatigiiffianni siulittaasoq Lene Hansen suleqatitta Pauli Wielip apersorpaa. Utoqqaat illersuisuat Helena Heilmann Nuummi upernaaq tassa maajip aallaqqaataani sulilluni aallartippoq. Utoqqaallu illersuisoqalernerat Aasianni Utoqqaat Peqatigiiffiannit 32-nik ilaasortaaffigineqartumik isumalluarfigineqarpoq. Tassami aasakanneq sunaana qaammat pinerpoq maaniikkami nassuiaassutigai qanoq ingerlariassalluni. Isumalluarpugut. Helena Heilmann ulluinnarni utoqqarnik sullissisunit orninneqarluni aammalu attavigineqarluni oqaloqatigineqarsinnaavoq. Aasianni Utoqqaat Peqatigiiffianni siulittaasup periarfissaq iluarisimaarpaa. Immaqa orninngikkaluarlugu e-mailikkulluni attavigalugu assut iluassooq telefonikkulluni oqaloqatigalugu. Aamma telefoniata normua pereernikuuarput. Oqaloqatigillattaavarput maannamut aamma. Utoqqaat illersuisuata piffissami qaninnermi illoqarfiit annerit ornittussaavai. Tassani suleqatissani qanimut naapittussaallugit. Aasianni Utoqqaat Peqatigiiffianni siulittaasup tamanna nuannaarutigivaa. Neriuutigissuaralu peqatigiiffiinnaanngitsut aamma illoqarfitsinni utoqqarpassuit ilaasortaanngitsut peqatigiiffitsinnut. Neriuppunga aamma taakkua naapinneqassasut. Aasianni Utoqqaat Peqatigiiffiat ukioq 1991-imi januaarip 31-ani aallartippoq. Peqatigiiffimmilu siulittaasup utoqqaat illersuisuata naapinnissaanut eqqartugassaasinnaasunik piareersimasuuteqarpoq. Utoqqarnik sullissineq maani eqqaassagutsigu maani tusartuarparput utoqqaqatitsinni eqarpallaartut utoqqarnik sullissineq. Immaqa taanna eqqartugassanut ilaanerusinnaassagaluarpoq. Eqaannerusumik utoqqaat sullinneqarnissaat. Helena Heilmann 58-inik ukioqarpoq. Ukioq 1986-imi peqqinnissamut ikiortitut ilinniakkani naammassivaa. Ukioq 2007-imilu sundhedsassistentitut ilinniakkani qaffassarnikuullugu. Ukiunilu pingasuni utoqqaat illersuisuattut atorfik ingerlatissavaa siusinnerusukkut taamaatinneqanngippat. Utoqqarnik illersuisoqalerneq peqatigiiffimmiit siunissamut isumalluarnartumik tiguneqarpoq. Aammalu kingulissatik eqqarsaatigivaat. Ukiorpassuarni taanna piviusunngortinniarneqarsimasoq utoqqaat illersuisoqalernissaat. Qujanarpoq assut taamaattoqalersimammat. Utoqqarnut peqatigiiffeqarneq qanoq ilinnut pingaaruteqartigaa? Iluarpoq, kiserliorfissaraluatsinni imaallaat ilalersoqatigiittarpugut ilaannilu illartaqaluta nuannisartaqaagut maaniikkaangatta. Helene, tassa aatsaat ilanngutassiami takuarput, aamma oqaatigineqartoq utoqqarnik sullissineq ilaatigut eqarpallaartartoq. Illit nunatsinni utoqqarnut tunngatillugu sullissinerit eqarpallaartut illit suut maluginiarpigit? Immaqa ukuunerusinnaapput, saaffiginnittartut maalaarutiginerusartagaat angerlarsimaffimmi ikiorteqarneq. Taanna pingaarnersoq imaluunniit eqqartutut ilaasa imaattortarpaat. Nalunaarutigisarpaat soorlu ikiortissaaleqigunik imaluunniit ikiorteqarsimannginnamik sivisuumik naammagittaalliutitut angussisarput. Taava tamakkua arlaatigut qanoq aaqqiivigineqarnissaat takorluugaqarsinnaavillit? Taanna apeqquterujussuugami illoqarfimmi, nunaqarfimmiluunniit sulisussaqarneq. Illoqarfiit ilaanni angerlarsimaffinni ikiortit naammapput. Taava nunaqarfinni imaluunniit illoqarfinni aamma amigaqattaartarput. Soorlu aasaq illoqarfiit arlaanniikkatta sulisussaqanngivipput illoqarfik taamalu inoqaaq. Sulisussaarut napparsimanerat imaluunniit takkutinngitsoortunik naammattuivugut. Taava aamma nunaqarfinninngaanniit sulisuffissarsiortoqanngimmat sulisussaaleqisut aamma nalunaarfigineqarnikuuvugut. Nunatsinni tassa illoqarfik passuummata aamma nunaqarfiillu minnerusut amerlallutik. Taanna utoqqarnut sullissinissamut aamma piumassusillit qanoq nikerartigippat sumiiffimmi sumiiffik eqqarsaatigalugu? Immaqa sulisussaqarneq eqqarsaatigigaanni illoqarfiit ilaanni nunaqarfiit ilaannilu sulerusuttoqarpoq utoqqarnik sulilluartoqarpoq aamma. Taava aamma ilaqarlutik sulilaariarlutik unittartut. Paarlakaatipilorujussuarnik sulisoqarsinnaasarluni. Qupanuk, illit utoqqarnut tunngassutillit qanoq malinnaavigitigiviuk? Malinnaalaartarpunga. Ningiuigaluara Helga Narsami utoqqarmiunut sivisimi nuunniarsarigami nuukkaluariarluni taava ineqateqartinneqarami taavalu taanna nuannarinagu taava illuminut uteqqeriarluni taava utoqqarmiinnaq oqippoq kisimiisinnaanngorami ineeqqamik nammineersinnaalluni. Taava aamma uimma aanaava utoqqarmiuni Qupanummi Sisimiuni najugaqarami malinnaalaartarpunga. Ja. Aap. Helena, uanimi taanna eqqariarmugu taanna soorlu utoqqaat illuanni aamma taanna nuunniartarneq aamma assersuutigalugu. Arlaatigut taanna sulininni aamma naapitaqartarpit arlaatigut soorlu eqaannerusumik sullissisoqarsinnaaneq eqqarsaatigalugu? Qangali imaluunniit meeraasugut utoqqaat illuanni ila utoqqaligaangamik allatsiinnarlutik inissaqaleraangat nuuttarput. Kisianni massa ullutsinni taamaakkunnaarnikuugami ukuunerulernikuugamik ikiorneqarnissaminnik pisariaqartitsisut, ikiortariallit utoqqaat illuinut imaluunniit paaqqinnittarfiinut, paarisarialinnut nuuttarnerat plejehjemminut. Aap. Ja, taava massakkut ilanngutassami takusaqalaassaagut tassa Qaqortumi utoqqaat Qaqqaaraliarmiut suleqatitta Sika Frederiksenip upernaaq aallakaatitassiarai. Taakkulu ataatsimoorlutik timersoqatigiittarnertik qiimmassaatigisaqaat. 74-iliisussaq Lea Simonsen timersoqatigiiffimmi Kissaviarsuk 1933-mi, tassa K33-mi, ukiorpassuarni assammik arsarnermik aallutaqarnikuuvoq. Qaqqaaraliakkunnilu timimi aalatikkiartornissaa pinngitsoorsinnaanngilaa. Uangalu oqassuunga anniarujullunga eqaarsaarfiliaraangama, anisarpunga anniaataarutigivillunga. Annerusumik malugisalerakku seeqqukka. Qaqqaaraliat peqatigiiffia aprilip qulingani 2008-mi aallartinneqartup siulittaasuata Rasmus Hansenip ukiut tallimanngulersuni ilaasortaasup peqatigiiffiup assigiinngitsunik angusassaqartuarnissaa pingaartitaraa. Ukiullu allortarlugit nunatsinni utoqqaat peqatigiiffiisa Upernavimmiit kujammut Qaqortoq tikillugu naapeqatigiittarnerat pisartoq nuannaarutaalluartarpoq. Taamanikkullu ilaasortanngorama paasivara ukiut marlukkaarlugit utoqqaat sinerissamiittut piginnaanikitsut utoqqalinersialiggillu ataatsimoortartut. Tassa illoqarfinni assigiinngitsuni naapittarput sineriak tamaat. 70-inik ukiullip meeqqat utoqqaallu imminnut unammisalernissaat isumassarsiaraa. Nittak tamarmik arsaartartuugamik. Taava eqqarsaatigisara ilaa immaqa arlaannik unammillugit. Akerarali unammillugit misilikkusuttarsimagami. Taava eqqarsaatigaara qanoq nuannertigissavat uku nukarliit arsaqataat unammeqattaarlugit arpaqattaarniassuugut. Tassa taanna isuma eqquuppara. Ukiorpassuarnilu timersornermik suliaqarsimasup Lasse Lundbladip Meeqqat mikigaluartut timersornikkut naapittalernerat susassaqaqatigiinnermik ilaqartoq oqaatigaa. Ila tassa upernarsaataagami aamma tamatta meeqqallu aammalu utoqqaat susassaqaqatigiittugut immitsinnut qanittuaranngorluta massakkut misigisimasoorlu aqqusinermut naapikkaanni taava nuannaarlutik, nuannaarlutik ornittarpaatigut oqaloqatigiit ila taamatut qiimmaallanneqaaq soorlu immitsinnut qanittuaranngorluta aamma oqaloqatigiissinnaalluta ila sutigut tamatigut tapersersoqatigiippugut taamatut oqarsinnaavunga aamma uanga nammineq qiimmasaatigeqaara meeqqanut. Aamma timersoqatigiitsinermi ilaasarnani. Utoqqarnut nammillit qanoq ippa? Ajunngilaq. Ila. Ii. Kisianni massakkut niinngeqaannginnama ajunngilaq. Kingullermik niinngeqaarsuartarama eqaarsaartarpoq. Massakkut kisianni ajunngilaq niinngeqaarpiaq. Qupanuk aatsaannguaq tassa Qaqortormiut takuagut, ilisarisaqarpit? Ja, ilisarnarrateqaat. Alianaalaarsimassapput. Ja, alianaateqaat. Ja. Helena, tassa uani aatsaannguaq takusatsinni utoqqaat ataatsimoorlutik timersoqatigiillutillu pipput. Uani illit maluginiakkanni nunatsinniit utoqqaat taamannak ataatsimoorlutik nuannisaqatigiillutik timersoqatigiissinnaanissaat minnik periarfissaqarnerat illit qanoq maluginiarpiuk? Peqatigiiffikkaarlutik qinnuteqarnikkut taanna angusarpaat kisianni aalajangersimasumik naapittalersinnaatinneqartuugut qanoq iluaq ila peqatigiiffiit ukua immikkuutaarami soorlu eqaarsaartartut imaluunniit timersoqatigiittartut, utoqqaat peqatigiit taavalu klubbitut imaluunniit utoqqaat peqatigiit immikkooqattaaramik kisianni naapittarnissaat aalajangersimasumik tapersersorneqarluarnerusinnaasuugut qanoq iluaq ukua akissallu kisimik imminnut naapeqattaarnatik. Tamanna utoqqaat ataatsimoorlutik naapeqatigiiffeqarsinnaanissaat qanoq iluaqutigitigisarpaat utoqqaat? Imanna iluaqutaavoq utoqqarnut imaluunniit nammineq oqarput, angalasarallaramik imanna iluaqutigisartigaa nukissamik aallerfittut illoqarfimmi uninngaannaratik nikilaarlutik taavalu inuit allat utoqqaqatitik allat naapillugit qiimmassaqatigiillutik inummut, timikkut tarnikkullu nukittorsaatitut imaattortarpaat isigisarpaat. Uanimi aamma soorlu utoqqaat aamma tusarsaasarput ilaanni utoqqaat aamma kiserliortut tassami imannak ilaquttatik soorlu ilaquttamik sulinerisat nalaani aamma soorlu saaffissaaleqillutillu pisartut. Arlaatigut tamakkua siunissami soorlu suliniarfigineqarnissaat aamma takorloorneqarsinnaava? Ukua utoqqaat kiserliortut imaluunniit imaattornikuuvunga, anngussaqarnikuuvunga suleqatissarsioqatissannik taasinnaanngikkallarpara kina imaluunniit kikkut. Utoqqaat kiserliortut soorlu pulaartalerneqarnissaa anguniarlugu suliniut taanna ingerlanniarlugu saaffigisaqarnikuuvunga novembarip naalersoq. Akinissaa utaqqivakka. Aallarterusullugu Nuummiinnaanngitsoq, ila illoqarfinni nunaqarfinnilu piumassusiminnik sulerusuttoqarsinnaassappat. Aaqqissuussamik. Ja. Utoqqaq nalilittut isumaqartinneqartutullu misigissaguni illit isummat malillugu sunik pisariaqartitsiva? Uanga utoqqaq nalilittut imminut isigissaguni, imaluunniit isigineqassapput utoqqaq nalilittut ilaquttaminut, ilaquttamininngaanniit attavigineqarnissaa taanna pingaarnerpaajuvoq. Aamma saaffigineqartarama soorlu kiserliorlutik pulaanngilaannga tuttaqanngillat ila nooqartorpassuugami ilai ilaquttat. Illoqarfinnut aamma allanut. Taava utoqqaat ilai kiserngorullutik isaasalerlugu. Taava kiserliortut utoqqaat nersunartaqaat ilaquttamini attaffigineqanngitsut. Ja. Qupanuk aamma ilissi utoqqartaqarlusi pigisat, qanoq utoqqartassinni qanoq peqataatitsisigisarpisi qanoq arlaatigut tassami naleqartutut aamma taanna misiginissaa aamma eqqarsaatigalugu? Ja. Sisimiuni uimma imaattoq. Uimma angajoqqaavi Uimma aanaava ullumangajaaviusut alakkartarpaat. Taavalu aamma namminerminnut neriartillattaaginnavittarlugu. Taavalu nalliuttunili allanilu aaginnavittarpaat peqatiginiassagamikku. Ja. Helena, naggataatigut tassa illit utoqqaat illersuisuattut siunissami suliassatit suussappat, suut pilersaarutivigit suliassatut pingaarnertut? Aap, neriuutigaara imaluunniit aappaagumminngaanniit illoqarfiit nunaqarfiillu tikinnikuunngusakka tikinnissaa siunniunnikuuara. Taava suna siulliutissanersoq Kujataa, Qeqqata imaluunniit Avannaa suli imaattuinnikuunnginnakku kisianni angalanissaa taanna siunniunnikuuara. Taava naggataatigut sinerissami utoqqaat arlaatigut siunissami qanoq, sunik neriuuteqarsinnaapput siunissaq eqqarsaatigalugu naggataatigut? Ilumut aalajangiisinnaasuuguma neriorsortaakuttuussersinnaagaluarpakka. Kisianni aalajangiisinnaatitaannginnama. Taamaallaat imanna neriorsuinnarsinnaavunga. Illoqarfinnut nunaqarfinnullu tikikkuma naapissaqqaarpaannga. Juulli qanilliartorpoq. Pulaartugut ilissi, siullermik Qupanuk illit, juullisiorneq immikkuullarissoq illit suna eqqaamaviuk? Ukiut marlunngulerput, Sisimiuni juulliliartussaalluta, taava uanga nukarliliarpullu taamani marluulluta siuaratta Sisimiunut, taava uiga panigullu marluk, ja, aqaguani takkuttussaallutik. Taava kisianni sila ajornera billetsillu akinnattoornerit peqqutaallutik Kangerlussuarmukartariaqaleramik Sisimiunut missinnaannginnamik. Taava Kangerlussuarmi juullisiorlutik, taakku pingasukasiullutik, uanga taava uima angajoqqaavani nukarliliarpullu taamani. Juullisiorlutik 24-ani, ja, taanna sakkortulaarpoq, ulloq naavillugu qiasunngukujullunga pivunga. Juullinut sungiusimasanut sanilliullugu qanoq taava tassani misigigavit? Tassa soorlu juullinngitsorluunniit. Taava 25-ani juullisiuittutut misigivunga, uiga meeqqagullu angajulliit tikimmata Sisimiunut. Taava tassuuna immaqa paasisimassavat ilaqutariilluni qanigisatta najorlugu immaqa taava juulli qanoq isumaqarniuerutiginersoq. Ja, assut tassa aalajangerpugut kingorna qimallit. Tassami avissaaqqinngisaannassallutik juullilernerani. Pingaaqimmat ilaquttat ilaginissaat juullimi. Ja. Helena, illimmi juulli immikkuullarissoq eqqaamasaqarfigisat suua? Immaqa siullermik taagaluarpara Danmarkimi juullisiorlunga, taava eqqaaluppunga naamik anaanatut juullisioqqaarnera 86-imi. Okay. Ja. Aap. Soorlu 70-imi meerartaarami taava juulliaqqami meeqqamut tassunga paninnut pigitippara. Taava 26-ni tassaniippara taanna kuisiffia immikkuullarissoq. Ja. Aap. Juulli, taanna juullinut allanut sanilliullugu suunuku taava allaanerusoq? Ukiup siuliani meeraqarnanga ila anaanaanngilanga. Taava juulli taanna immikkut isigivara anaanatut taavalu panimma kuisinnera. Aap. Ja. Juullikkunni ilaquttat qanita ilagalugu juullisioqatigalugit juullisiornissaq ilinnut juulliuneranik misiginerutitsisarpa? Juulli sumiluunniit ataasiugami ila. Kisianni ilaquttat nereqatigiinni taanna 24-ni imaluunniit 25-ni. Ja. Taanna. Ja. Ja. Tassa ilaquttat ikinngutillu ungasillugit sulisartut ilagaat avataasiortut. Anda Hansenip Kilisaammi sulisut malinnaavigalugit 2017-imi immikkoortunik arfiniliusunik aallakaatitassiorpoq ateqartillugit Avataasiortut. Tassa Polar Seafoodip kilisaataataasa ilaanni Polar Qaasiummi sulisut malinnaavigigamigit aallakaatitassiamiillu sivikitsukullammik tigulaaralaassaagut. Suulut Geisler Royal Greenlandip kilisaataataasa ilaanni Natarnimi tredje mesteritut, tassa maskiinalerisutut sulivoq. Taannalu oqaluttuarpoq juullimi sullisissamaarlutik. Juullimi nerilluataarlutalu ilaqutariittut katerisimaaleruttorfitsinni innuttaaqatitta ilaat imaannarmi sullisissapput. Taakku ilagaat kilisaammiut ulloq unnuarlu sullittartut. Suliffik alianaassiuinnarfiusanngitsoq. Motoorinnguaq sakkortoorsuunnginnami. Kilisaammi Natarnami tredje mesteritut atorfilik Suulut Geisler maanna siullermeerluni avataasiorluni juullisiortussanngorpoq, siullermik sumerpiamiippamita massakkut. Maannakkorpiaq Sisimiut avataatungaani ima puuinnimi taasagaat, kanata imartaat killingajaani maani itinertissami avataasiorpugut, aalisarpugut. Illoqarfiit aqquserngit illullu tamassa juullerpaluttunik pinnersarsimapput, avataasiortut aamma tamatumunnga minitaanngillat. Tassa orpeqassuugut pinnersaateqalereerput allallu. Taava massakkorpiaq matumi imaattoqartarpugut. Qanoq, alersit taakku atortakkat. Soorlu ullaakkut qanoq, ammartangaasakasik matutsinni ilaanni peqartarpoq. Taamatut malunnartippaat, taava nuunuaqqatut nuannaartarpugut matugu ilisisoqarsimagaangat. Inuit ilaat maanna ilaquttanut juullisioriakaapput, ilaasa eqqarsaatikkut najuunneq naammagiinnartariaqassagaat. Tassa sulinnaavissuugut, sulinnaavittarpugut. Soorunalimi ataatsimut suli misilinnikuunnginnakku uanga avataani juullerlunga aatsaat misileraakku. Ataatsimut nereqatigiissarpasippugut. Kisianni nererup soorunalimi sulineq aallarteqqissaaq. Qanoq ippa avataasiorluni juulli misigeqqaartussanngorlugu? Una imaattoq uanga soorunalimi juullertarluni nuannersumik meeqqallu ilaginissaat tassami uangarput kipippakka. Aluuneq qaangiutsipallakkusunnalaarpoq imatut angerlarsernapajutsippara kisianni sungiussassaassaaq. Taava qaqugutaa ilissi nunamut tulaqqissavisi maani juullikkunni kilisareerusi? Massakkut pingasunngorpat 16-ianni tulissuugut taava aallaqqissuugut. Tulissagatta imaattoq. Juullikkut nalaani ulikkaartuunnginniassagatta, juullikkunni usingiarsinnaannginnatta taava tulariarluta avalakkutta aamma ukiortaalerpat tulissuugut, imaapallalluta. Qanormi suleqatigiit akornanni juulli eqqaallattaaneqarnerluni? Tassa eqqaallattaavarput immaqa arlaqarpugut ilaquttatik imaattulaaraat. Imatut annertuumik eqqartunngilarput kisianni tassami malunnarpoq. Juullimi nerisassat kusanartut ilaattut isigineqartartut tassaapput raajat immaqa allat ulluinnarsiutaat. Tassa raajat nutaani qamani peqartuaannarput tiguinnerissat. Taanna juulliunngikkaluarpalluunniit uatsinnut ajornanngilaq. Massakkut aaqqiiminerup uku ullut siulliit novembarip naanera decembarillu aallaqqaataa anorleruittaarmat aalapajuppoq. Massakkut soorlu kiaguppunga qattoraanga arpapallattarpunga pattarfimmi trænipallallunga. Aatsaannguaq træneqqammerpunga aalavallaanngimmat atorluapallak. Tassa juullisiorluarnissaannik kissaappakka tamarmik kisianni minnerunngitsumik ilaquttakka, qaninnerit tamaasa meeqqakka nulianga anaanaga qatanngutikkalu sinnerilu tamarmik. Kilisaami juullisiortussamiit Facebookimi videonik nittarsaasiarnermut maanna saassaagut. Tassa Qupanuk Olsen illit Facebookimi quppernermut sanasimagutit taallugu Q's Greenland. Tassa taanna tuluttut oqalullutit tassunga quppernermut videonik ilisisarputit. Isumassarsiaq qanoq pinngorpa? Imaattoq. Misigisimagama nunarsuarmi inuit allat Kalaallit Nunaat ilisimanngippallaaraat. Taava tassa Kalaallit Nunaat nittarsaakkusullugu ilisimaneqarnerulerniassammat taavalu aamma Kalaallit Nunaat kukkusumik takorloorneqartartoq paasigakku. Australiami atuarlunga, mineingeniørinngorniarlunga atuaqatiga Suulia Indiamioq aperigaminga toqqarlunga: Qupan, sooruna naammassigutta Kalaallit Nunaannut uterniarpit, sooq Australiami nuunnianngilit? Taava akigakku: Kalaallit Nunaanni inooriaaseq pissutsillu pitsaanerusut najorusukkakkit ilaquttakkanik qanillugit, taava soorlu kisianni upperpiarpasinngimmaminga pissutsit ajunnginnerusut maani. Taava tassani paasivara Kalaallit Nunaat naligivikkaa sunaanersoq qanorlu inooriaaseqarnersugut. Taava tassa Facebookimi taanna tassani quppernermi sammisat assigiinngitsorpassuit eqqartortarpatit, erfalasut, kalaallisut assigiinngitsorpassuillu. Ja. Sammisat assigiinngitsorpassuusarmata qanoq illit aalajangertarpiuk suna videoliariniarnerlugu? Pileriginerpaasara taanna sapaatip akunneri toqqaannartarpara. Ilaannikkut pilersaalaareertarpunga tulliani taava una takutissavara, taava tulliani una takutissavara. Kisianni ilaannikkut tassanngaannaq takkuttarput. Soorlu aasaq isumassarsiarutigeqqallunga sunaana tullinnguunniassava. Taava suliffinninngaanniit angalaaqatigiikkatta, Qooqunut taavalu aamma angallamut angalaarluta. Taava tassani angalaarluta, imaattoq, nunami nerisinnaassagut paarmat, kigutaarnat, qajaasat, assigiinngitsukujuit taava filmiliarissallugit aalajangeriataarpunga. Tassami. Pinngortitamiinninni takullugu, nå ja, soorunami taakku filmiliarissavakka. Ja. Taanna taamatut filmilioriaaseq Facebookikkut nittarsaassilluni suminngaanniit isumassarsiorfigiviuk? Tassa Nash Dalimik atilik taamatut Facebookikkut ikkussisartoq. Ullut tuusintit, ullut tamaavisa ikkusseqartaarami taanna. Taava malinneqartorujussuanngorlugu nunarsuarmi nunani assigiinngitsuni angalaqartaarluni. Taava tassanngaanniit isumassarsiaq pinngorpoq. Taava aamma marloriarlunga mailik allaffigigaluara Kalaallit Nunaannut qaqqullugu, Kalaallit Nunaat aamma nittarsaaniassammagu. Taava kisianni akineq ajormanga taava aalajangiinnarpunga, nå, ajunngitsoq uanga nammineq taamatut videoaqqanik sanaannartalissuunga. Ja. Taava takusarpai. Malinnaavigivaanga. Okay. Taassuma 18 millioninik taanna massakkut malinnaavigineqarpoq. Ja. Taava maannamut illit 4000-inik malinnaavigineqarputit. Ja. Qanoq ingerlapallatsiginikuua, qanoq inuit paasipallatsiginikuuaat? Ja, piffissami siullermi tassani ikkerseqartaaginnaavikkama, tassami amerliartortorujorujussuupput. Taava kisianni massakkut nallersimarpasippara soorlu Facebookertartut nunatsinni immaqa killeqaasalerlutik. Taava amerliartornerit massakkut kigaanerulaalerpoq. Ja. Ja. Atagu sulerisartakkatit maanna takusaqarfigilaassavagut. Tassa Qupanuk ukioq februarimi videonik Facebookimut ikkussisalerpoq. Oqarneratullu assigiinngitsorpassuarnik tassa oqaluuserisaqartarpoq. Videot ikkuttarsimasai maanna tigulaarfigilaassavagut. Welcome to Q's Greenland. This week's 1 minute is about the Greenlandic language. The Greenlandic language is an Inuit language, and here in Greenland we speak Greenlandic, Danish and English. We can say very long sentences with just one word. Inuussutissarsiorsinnaajunnaarallarnersiutaarukkallartariaqaleraluarnersoq-una. Tue Christiansen designed our flag. Tue, can you tell me something about it? Ilulianngortarpoq. The white stripe represents the glaciers and the ice cap. The red stripe is the ocean. The white semicircle are the icebergs and pack ice. This week's 1 minute is about the Greenlandic national costumes. We have three main kinds of national costumes here in Greenland. The North Greenlandic, the West Greenlandic, and the East Greenlandic. Most of Greenland's population lives on the west coast of Greenland, so the one that I'm wearing is the most common national costume for women. In many homes, the elves also comes by with 24 small calendar gifts. When my husband and I only had three children, the elves used to come with 72 small calendar gifts. But now, since we have four children, I think that 96 gifts is a little too much for the elves. So now they just come with 24 small gifts, and one child opens one gift a day. Life is amazing. Merry Christmas. See you next week. Qupanuk, tassa uani Facebookimi videot ikkuttakkatit takuat. Siullermik nassuiaatigilaarsinnaaviuk uani aatsaat takutatsinni suut oqaluuserinerlugit? Ja, soorlu kalaallisuugut takutippakka. Taava aamma taanna kalaallisuut takutinnera Alaskakkut Nunavukkut nuannarineqarsuarami siammarterujorujussuarpoq, taanna amerlanerpaariarluni takuneqarnikuuvoq, 26.000 sinnerpaaq takuneqarnikuunera. Ja. Aamma erfalasorput soorlu, aamma uani eqqartorpara aamma. Ja. Tassa kalaaliussutsitsinnik takutitsisut pingaartillugit saqqummiunniarsarisarpakka nunarsuarmi inuit allat paasiniassammassuk Kalaallit Nunaat soqarnersoq suullu pingaartinnerigut. Ja. Taava aamma uani naggataata tungaatigut takuarput juulleriartornerni poortugaarannguit aamma taakkua aamma meeqqasi taamaattunik ammagassaqartittarisi. Taava qanoq sisamanillu meeraqarlusi. Ja. Taanna immaqa nassuiaatigilaarakku isiginnaartunut tuluttut paasivallaanngitsunut qanoq taanna. Tassa imaattoq, pingasunik meeraqaallaratta 72-inik poortugaaqanik sanasaraluaratta. Taava sisamanut meeraqaleratta 96 poortugaaq ingasagiisalerlugit, taava aalajangiineratta poortukkat 24-iinnartassappat, taava meeraq ataaseq ullormut ataasiinnarmut maassassalluni. Ja. Maassassasoq. Ja. Taamaalilluni aamma nissiaqqanik oqinnerulaalerput. Ja, tamanna. Nissiaqqanik oqinnerulerluni taavalu aamma pialuarparpassuaqaqqinnginniassammat illup iluani. Aap. Helena, uani Qupanuk videot ikkuttagai Facebookimi illit qanoq malinnaavigitigiviuk? Takusarpakka una, tigortinnerpaaffigivara immaqa kalaallisuut pillugu saqqummersat assorujussuaq torrakkami ila kalaallisuunnginnaat pinngillat, saqqummiunneq kisianni nunarput assorujussuaq nittarsaakkamiuk kusanartumik. Taassuma kalaallisut immikkut maluginiarsimaneranut sunaana peqqutaarpiartoq? Soorlu nunamut allaminngaanneersut immaqa naluaa assigiinngitsunik kalaallisuunik pingasunik peqartunga ila. Imaluunniit assigiinngitsuusut nunatsinni pingasut. Soorlu Avanersuarmi Kitaani Tunumilu. Tassa uagutsinnut tamanna nalinginnaalluinnarpoq ila, nalunngilarput, ajunngilarput, assigiinngitsut pingasuupput immaqa uffa allanut nutaajulluinnartoq. Qupanuk, illit taamanna videonik sanasaleravit ilinnut qanoq misigititsiva? Siullermik imminut filmiliaqattaartalerneq pissanganartorujussuuvoq annilaanganarluni, ingammik inuit allat akornanni imminut immiutissagaangama. Taavalu nipituumik oqalullugu imminut immiuttarama inuit taava qiviakaallutik pisarami. Siullermik taanna soorlu imarmik pissittutut misiginarpoq annilaanganarluni. Kisianni taava massakkut sungiuteriarakku pilerisarpunga filmiliornissannut nalunnginnakku qiimatsissallunga, allallu aamma tassami nuannaarlutik peqataarusuttartut soorlu naanerani, takuss next week soorlu taama oqartitsigaangama inuit apersorlugit ilaarusuttarneri nuannersuartarpoq. Ja. Taamatummi videoaqqanik soorlu aamma katiterinartaqalaarmat. Ja. Aamma qanoq piffissaq atortigisarpiuk taakkununnga? Massakkut sukkatsikkiartuaarpunga. Siullermik piffissarujorujussuaq killuiniarsaralunga program una ilikkarniaatigalugu YouTubemi takulaaqartaartariaqarlugu qanoq ikkussuutissavakka, nipaa qanoq qaffatsissava, appartissava, allallu tamakku ilinniarneq annertoorujussuuvoq piffissaq siulleq. Taava kisianni massakkut sungiuteriarakku sukkatsikkiartuinnaavippunga. Taava aamma atoreernikuusakka funktionit ilai atoqqiinnarsinnaasarakkit, sukkatsikkiartuaarujoorpunga. Suut taava, at mobiilikkut immiussatit katitertarpit immaqalu computerikkut Computerikkut. Computerikkut. Mobiilinninngaanniit iPhone 11 Pro atorlugu filmiliortarpunga. Aamma GoPro ilaanni atorlugu. Taava fiilit taakku computerimi nooriarlugit, computerimi killortarpakka ikkussuullugit. Taamannak imaassinnaavoq aamma nunatsinni soqutiginnittoqartoq, aa, nuannerunagami taamannak suliaqarluni. Taamannak suliaqarniassagaanni suut eqqumaffigissaappat? Immaqa pitsaalaartumik, assiliitigilaartumik mobileqarnissaq taavalu assiliiteq imaluunniit mobileq pitsaasumik mikrofonilernissaa. Una nipaa pingaartorujussuugami soorlu anorimik tigusivallaannginniassammat taava aamma mobilit soorlu mikrofoniinnartaat sammiveqarneq ajorami inuup tungaanut taava pitsaanerpaavoq pitsaasumik mikrofoneqarsinnaanissaq aamma. Kjos Greenland siunissami arlaannik pilersaaruteqarpa? Soorunami qanoq taasarpa, neriuutiginerpaavara suli siammarterneqarnerusalissasoq. Taava aamma inuuniutigerusussinnaagaluarpara. Kisianni naluara taamaateqarsinnaanersoq suli. Taanna pileriisinnaavara inuuniutit ingerlallugu suli sakkortunerusumik annertunerusumik sinittarsaassinerulersinnaaniassagama. Tassa juulleriartormat aamma aperilaassavassi juulleriartornerunut tunngassutilimmik. Juulleriartornerani inaneruutit ilissi qanoq atortigisarpisigit, Helena? Imatorujussuaq naneruussaartuunnginnama taamaallaat una juledekoration. Ja. Kisianni meeraagallaratta nalunngilara paarnaqutinik anaanara imaattoq ningalaliortuaannartoq. Okay. Ja. Qupanuk, ilissimi juulleriartornerani naneruutit qanoq atortigivisigit? Taanna kalenderlysinnguaq ullut mangagasut ikittarparput taavalu adventimi naneruut soorunami ikimatillugit. Kisianni aamma imatorujussuaq ulluinnarni nalinginnaasumik naneruut ikinneq ajorpagut. Taamaattumik arlaatigut juullilernerani taamannak naneruuteqalaartitsisarneq arlaatigut juullerpalaaq misigititsisarpa? Ja, taamaappoq. Aamma kialaartitsillunilu, aamma qullit qamikkusunnartarpulluunniit naneruut nuannernera ersersinniarlugu. Aap. Tassa taakku naneruutit nuanneraluaqalutik aamma mianersorfissaartarmata maanna ilanngutassami takusaqalaartussaavugut. Tassa naneruutit juullilernerani nuannequtaalluinnartartut mianersorfissaqartuaannartartulli pillugit Paalu Møller apersuiartorluni Maniitsumi qatserisartunut pulaarpoq. Juullilernerani juullerpalaartunik pinnersaasersortarneq soorlu makkuninnga amerlasuujusugut atugaraarput. Makkuli kusanaraluaqalutik ulorianaqaat paarisassaalluarlutillu. Tassa ikuallagasut angerlarsimaffimmut mianersuutassaapput, orpiit, kransit, naneruusarfimmi pinnersaatit. Tassa mianersuutassaapput, ikilaassaannittoqarpat, ikilaassaagut mianersuutassaapput. Naneruumik qanitsinnaveersaarnissaat. Ole Mortensen makku ikuallannissaat qanoq pinngitsoortissinnaaneri pillugu siunnersuutissaqarpoq. Soorlu oqarutta, kransi nerrivimmiippat kransi allequtserlugu ikuallajaatsumik. Taava ikuallalissagaluaruni taassuma ikuallajaatsup illersussavaa. Taavalu igalaap saanit, igalaap saanit naneruuteqarniaraanni igalaap saaguanut ungasitsinniarsaralugu. Sapaassuarni atorluarneqartartut ilaat kransit ilaasa nivingatillugit naneruutit ikumatittarpaat. Tamanna aamma mianersuunneqassasoq ilanngullugu oqaatigineqarpoq. Taavalu uku nalinginnaasut kransit nivingasut taakku ikummaakkunik nakkartussaagamik pinngitsooratik. Taakku aamma mianernartumik mianersuullugit inissitsinneqarnissaat pisariilerujussuuvoq. Ikuallattup nammineq qaminniarnissaa ajornassagaluarpat. Nammineq nalileraanni annertuallaartoq taava allatut ajornaqaaq 113 isiornianngikkaanni. Taavalu siggartaamik toorsilluni. Tassa qatserisartut kalerrillugit. Illup iluani ikuallattoortoqalissagaluarpat inneq ikumasoq qanoq qaminniarneqarsinnaanersoq qatserisartup nassuiarpaa. Angerlarsimaffimmi spandinnguaqaraanni imermik immerlugu, serpalittarlugu, qatserlugu, tassa ikuallattoq qamisarlugu. Taava annertunngippat, soorunami annertuppat brandslangeqarunik, brandslangemik qamisissinnaavaat. Ikuallattoortoqarnissaanut sillimaniarneq eqqarsaatigalugu angerlarsimaffimmi aamma allanik iluaqutaalluartoqarsinnaavoq. Taakkununnga ilaavoq ikuallattoqalersillugu kalerrisaarutaasartut. Brandalarmit pingaarutilerujussuupput pujoq ingerlaannaq naaguniuk alarmilissaaq. Taava alarmileruni tassa kalerrisaarilissaaq illup iluani. Taava illup iluani kalerrisaaruni illup piginnittup sumittoq nalussanngilaa alarmi. Juulli ukiortaallu imminnut qanittunnguummata aamma iluatillugu ukiutoqqami ukiortaamilu suut mianersuutassaanersut. Taakku mianersuutassaapput qummoortartarniaraanni illersuuteqarnissaq, saqqaaqarnissaq, taavalu ikereeraanni qimallugu ingerlaannaq eqqaaniinnaveersaarnissaq. Qummoortartullu iperaa ikereeraluarlugu aallanngippat. Taavalu qamippat aallaranilu qanillisassanngilarput. Uninngatiinnassavarput, tassa ajoqutaa imaassinnaavoq kingusinnerusukkut aallartortoq. Taava imminut illersornerussaaq taamatut iliuraanni. Helena, illit naneruutini ikumatitaqassagaangavit arlaatigut pingaartumik juulleriartulernerani immaqa arlaatigut soorlu sillimaniarlutit, sillimaniartarpit? Uagutsinniittoqarpoq, igalaaq saavaniippoq qanoq seqqersaatigu. Aa. Imermik, ja. Okay. Taava aamma saniatigut pulver. Ja. Taamaattoq brandalarmillu. Okay. Pingavoq. Atortariaqalernikuuiuk arlaatigut. Okay. Quppanuk, ilissimi juulli, pingaartumik juullip immaqa nalaani, qanoq sillimaniarneq pingaartitsigisarpisiuk? Pingaartittaqaarput. Aamma ikuallalertuussagaluarat ajissaqimmat. Taava orpipput naneriteeravinnik naneriteeraqartittaratsigit. Taava ikinnginneranni spanneq angingaatsiartoq imermik immeqqaartarparput. Ikuallattuulissagaluarutta ingerlatiinneq imermik seqqartapallassinnaaniassagatsigit. Arlaatigut atoriataarnissaanut, atoriataarnikuuisiuk immaqaluunniit? Naa, qujanartumik suli atorneqanngilaq. Qujanartumik. Naamik. Aa. Ja, ja. Tassa juulleriartortorsuummat ilissi juullernissaanut tassa ullualuinnanngussammat tassa erniinnarannguaq qanoq pilersaaruteqarpisi juullip nalaani? Juulliaqqami nereqatigiittussaavugut uagutsinnit 24-ni. Taava 25-ni aamma ilaqutariiulluta nukkakkalu soralussakkalu paninniissuagut. Quppanuk, ilissimi? Ja, 24-ani Aqqaluup arnaata ilaginissaanut pilereqaagut. Taava aamma filmiliarilaassamaarpara Kjus Greenlandimi ikkunniarlugu nunarsuarmi takunniassammassuk qanoq juullisertarnersuugut. Ja, suu, tassa eqqarsaatigalugu aatsaat imaassinnaavoq immaqa taava soorlu ikuallammilluunniit tassami sillimaniarneq immaqa aamma tunngassutillit immaqaluunniit aamma juullikkut nunatsinni aamma Kjus Greenlandimi sammineqarsinnaasut immaqa ilagissavat. Ilaana, ilanngussinnaasorujussuuakka tamakkua aamma inuit ajunngitsumik ilikkagaqarnissaa aamma anguniartarakku videoliaqqani. Ja. Ja. Tassa juullip nalaani taanna aamma ilaqutariit ataatsimoorfiulluartarmat. Aamma utoqqarnut immaqa aamma taanna immaqa nuannersumik aamma pilersitsisarsimassaaq aamma ilaqutariinnut tassami juullip nalaani ilaqutariit ataatsimooqatigiinneq. Taanna tikeraakkanni imaluunniit naapittanni aasaq utoqqarnut eqqaanngilarput kisianni uanga nammineq anaanaga eqqarsaatigalugu ukioq manna juullisoqatigissanngilarput Danmarkimiikkami suliaritilluni angerlarsinnaanngikkallarlunilu. Aa. Ja. Ja, ja. Taava aamma utoqqarnut sinerissamiittut aamma pingaaruteqarpoq ukua nalunngereekkakka eqqarsaatigalugit ataatsimoorneq, ilaqutariittut ataatsimoorneq, nuannisaqatigiinneq. Ja. Yes, taava tassa aamma Kjus Greenland uterfigeqqilaaratsigu uani juullip nalaani soqutiginarsinnaasunik immaqa allanut aamma immiussilaassagunnarsagavit suusinnaassunik takorluugaqareerpit? Ja, tassa taanna orpiliarneq takutissamaarpara. Taava aamma gløggisortarneq takutissamaariarakku. Taava aamma eqqarsangajatsinngaanniit palasip arlaat aperissallugu naalagiartitsinerup nalaani annikitsunnguamik sivikitsunnguamik immiussilaarsinnaanerlunga. Ila naalagiartarnerput pingaartittaqigatsigit. Imatut immaqa upperujussuanngikkaluarlutik kisianni taanna periuserisartagarput aamma takutikkusukkakku nunarsuarmi. Ja. Taanna ila naalagiartarneq eqqaaraakku aamma taanna juullikkunni qanoq naalagiakkulatigisarpisi ilissi? Pinngitsoornanga ataasiarlunga naalagiartarpunga juullip nalaani. Taava massakkut pissangalaarpunga corona peqqutaalluni killilersugaanerit inuit qassiisinnaanerit. Taava neriukkaluarama naalagiarnissaq taava amerlanerutissagaat. Taava programmia takuakku kisianni amerlanerutissimanngilaat. Taanna uggornalaarpoq. Ila inuit 100 naaqqusaagitta taava ila amerlassaqaagut naalagianngitsoortussaq ukioq manna. Taanna naggaterpiaatigut naavallaartiga tassa coronavirus pititsinnikooqimmat, taanna tamanna aamma apeqqutigerusunnartarmat coronavirus nalaani ilissi qanoq ilikkagaqarpisi siullermik qupanut illit? Oh, suna ilikkagarinerpaavara. Qanoq taasariaasanerpoq. Una piffissaq siulleq coronaqaleqqaaratta tassani angerlarsimaannaraleraluaratta. Ilikkaqaara panipput angajullersuni atuarfimmi suna ilikkagarisarnerai. Nammineq ilinniartitsisuusaartussanngoratta tassani. Taava qanillerujussuarpara atuarfik, ilinniartitsisullu qanoq eqqarsartariaasiat. Soorlu qujamasuppunga tassuuna panipput atuarfimmi ilikkagaanni ilikkagaqarama. Ja, taama. Helena illimmi? Imanna oqaatigiinnarsinnaavara aprilip aallaqqaataani aallartittussaanikuugaluarpunga utoqqaat illersuisuattut. Taava matoqqagami imaluunniit sulisoqannginnami taamanikkut kinguartikkumanikuuara uanga maajip aallaqqaataani, akuerineqarpoq aatsaat maajip aallaqqaataani. Tassa aprilimi sulilertussaanikuugaluarpunga kisianni coronaqarmat aallartiaanngilanga. Imannak ilikkagaqartutut sissuernerulerpugut immaqa assersuutigalugu ukua imaattoq. Krimiarakassaat. Ja. Kaasarfeqanma. Taskimiorasuaannalernikuuakka pisiniarfinnut iseruttaa. Håndspritsit. Håndspritsit taavalu pisiniarfinninngaanniit aninnerit tamaqqinnaasa tassa spritsertuaannarnikuuvugut suli massakkut. Ilaannikkut kriminngitsoqarma. Spritsittoortanngikkaluarpunga anigaangat kisianni tamatigut taskimiorasuaannarpara. Ja, taamaalilluta aamma aallakaatitsinerput naanialissavarput. Qujanarsuaq periarfissaqarfigitigut, tassa utoqqaat illersuisuat Helena Heilmann aamma Facebookimi videonik siammarterisartoq Qupanuk Olsen. Qujanarsuaq maani periarfissaqarfigitigut. Aamma Illeq pisarnitsitut sisamanngorpat aallakaatitussaavarput, tassani suleqaterput Noah Mølgaard saqqummiisuujumaarmat. Ajunnginniarisi, unnussiorluarisilu.